everyone, welcome back my YouTube channel. Hanya hai lam sogani kotal blog o. Tini inke thaisung mukhi songoi tongo ang ke onek jag onek haksalo invite of hijack to anga thaisung koto ke helebe najago jagao. Nugi makanang thaisung mukhi songmani recipe nongno phunongnai te tam rok song tini inke panda tongo jagao. Angke norongno phunogoi tonga na nai tongbai ti fulani simila chorani video no. Oro degong ke paya songnai. Iko tabuk hingke thaisuk botiri nani ojon wngka thaisuk kaham ke mungkhabla tabuk hingke botiri sinaita. Hingke ang o jaga tai tam add khlaika sombas rokno sawano kala jira pasforon tejpati hingke moso kwthwi thaisa somswtwi aswkno rwkha. Hingke aboni pore hingke tai tam ronai norokno phunugui tonga norok nai tongri. Iko thaisukno hingke ang asta no ruo do thaisukno bukur khogyaui no ruo tabuk hingke bwtwi rwkha. Bwtwi rwbai yakui tabuk hingke bwtwi rwbani pore bwtwi kutugui tongkha do kutugui kisa gono wngkha aboni pore hingke chini rwnai hingke norok nai tongri tabuk hingke chini rwnai do hingke chini iko oro bati thaisa tongo oro 100 gram 200 gram omo hairok nongka hingke chini rwmani pore kisa kaham ke aste ke kolui rwnai. Chini rwbaiui tabuk kisa kaham ke kolui tabuk swrapsa tonwi rwnai ta 1 minute 2 minute rok hai ke tonwi rwkhai kutungmani pore hingke ang o jaga suji rwnai suji yokjak oro hingke iko payas bo ongui tongkha payas hingke ang songya payas hingke nok malik no songo abo hingke ani bantaya bini tabuk hingke ang hingke mwkhwi songo ta tabuk hingke ang suji rwnai tongo jaga mo hingke suji yokjak ojak hingke tabuk hingke suji risinai ta suji rwkha hingke gono ongui teibo kaham ke thoknai hai deba mwkhwi. Iko naidi tabuk hingke suji rwmani yagulo ang kaham ke suji no mix khlai tongo do kaham ke mix khlai rwna nango hingke o jaga ang tai tam rwnai norok no phunugui tonga norok bahai wngjak baikha ani thaisung mukhui songmani ang tini no first time thaisung mukhui rok songo kunu dino phano songya koto actually hingke boni charai ni oro tini hingke birthday party tongo to hingka bagui hingke chwng mai mui songlai tonglaio ta tabuk ang hingke mukhui songo hingke bo hingke payas songo hingke tabuk iko mix khlaibaikha mix khlaimani pore bono kisa ongko rwphinai iko yango payas bo munjak no ready wngjak no abo hingke tam mairum se hingkamo ongkoni bini chal guria mairum ni payas khlaio hingka tabuk hingke kaju badam paste khlaijak kisa obo hingke last obono last rwnai tei kuno rwna nangriya pore hingke bono kisa kaham ke kolui toni risinai ta hingke thaisung mukhui already munjak tei payas bo munjak hingke tabuk chwng gas off khlai rwsinai pore hingke tei tam songno rokno phunukano apore hingke iko tabuk hingke tok bahan songnai abo bai tabuk hingke swkang alu rok to helajak ready khlaijak hingke tabuk hingke karai bo tungkha karai tungkha hingke tabuk thok rwi tongo ang thok kwchak abo hingke tam thok wngkha mo abono sorisa thok abo ta hingke tok bahan songnai hingke alu no swkang baja khlaina agrana tarpore hingke mangso songnai ta iko alu no tabuk kaham ke alu rok hingke bono helebui yakui toni rwbaikha hingke tabuk ang khai sudo songnai simi se hingke iko alu no saka kaham ke baja khlaina sinai tarpore hingke iko yang tok bahan pura mix khlaijak oko mosla abo bono mosla rok mix khlai toni rwbaikha hingke tei kuchupang khlaina nangliya do tabuk hingke abono songnai ta alu baji o akui karibaikha tabuk hingke bono songbajinai tomato hingke last o rwnai hingke yango hingke omo hingke songnani fried rice songnani bagui ready khlai tongo hingke omo hingke basmati mairum ni fried rice khlainai ta hingke bo songnai bono songnai abo hingke ang hingke mangso simi tok bahan no simi songri sinai ta hingke tei tam khlai norok tini nai tongri hingke bini cherai ni birthday tini hingka do hingka bagui tabuk chwng kwnui no tabuk kepkwrui hingke tabuk hingke iko tok bahan bo yango sombajri rwkha mosla rok rwbai yakui mosla rok to tei kunu faano sombajo to sudo piyaj rok tejpati moso kwthwi rok omo rok simi hingke yang khe fried rice khlaina bagui kisa ghee rwui bajiui tongo erpore hingke cooker o ready phinai hingke ang hingke tok bahan khlai tongo bo hingke fried rice swnamui tongo hingke tabuk hingke tok bahan no pura luklai rwbai sinai ta o jaga o hingke erpore hingke nai tongri tei tam khlai norokno phunugui tongo iko tok bahan luklai rwbaikha tabuk hingke
Hingke yango fried rice bo cooker o ririkha hingke tok bo hano sarapsak kholobai tonkha iko cake bo phai sokpai khe tabuk hingke naidi cake bo naithok se kai no hingke tok bahan bo iko yango ongoi si tongkha ekdom kosa khe karinai ekdom goklaiui hingke tabuk tok bahan bo motamuti already no munui tongkha hingke bahai wngjabai khe ani tok bahan rok mani sabaidi naro naithoka colour rok bahai wngkha emne khe to thokani sabai jotono thokjak bai khe iko naidi tok bahan bo mungkha do tabo hingke kari sinai. Hello dol so kisa khorni pore tabuk hingke do hingke samung rok paiya koi tabuk hingke ang nogo paikya nogo pai kisa mokhang rok sui fresh rok hingke ri sakani simi kurti ri kansalai nakha hingke mamui rok somani akumani bwla hai deba hingke to ri rok to kisa change khlaina nangbole actually nok haksal ya nok gana o se ani nok bai nangjak hingke boni sarai ni oko birthday tini program do hingke abo hingke chwng nok gana o se hingka nok gana rok hingke to nok gana rok panda rok hingke help rok ma khlai deba hai deba hingke hanchi sa nok nok haksal hanai nok nangjak se chwng gana se saral bai se tongo hingke ang tabuk kisa mokhang rok suiya fresh khlaiui ri simi sakani simi ri kansalai nakha tangka chwngno hingke borok wngkha hingke tei baad baki samung khlai tongo hingke paijak no hingke ang kisani pore thangnai tabuk nanglaijak se hingke naitongni nongno phunui tongo birthday ni cake rangma rok ওই যে আমার থাকতো আইছে নিমন্ত্রণ ওই নিমন্ত্রণ করতে আইছে আমারে ইনভাইট রিসাও ইনে কাপড় পরে Frankie yang acela ang siguro hai jadi aro ni kai tu bila ni ini tara uro tin bale ya telepon kayo ko tabung ke cake ralanya ni bagai ready khlai tonglayo iko beningke 9 yarangkha tabo ready khlai tonglayo to you happy birthday to you happy birthday to Frankie happy birthday to you Mumbasa sedikit. Ya pak korban itu nak Talia, hat Talia. Kakek rasa deh. Rasakan saja deh. Happy birthday to you. Kan ni mana tuh ni bapa natuk di. thank you मुखे लगे दो एक मुखे लगे दो मारे मुखे लगे दो gondol ya rago dari di mana iko Bruno ba oma Bruno खाइतो ऐसे देखो ताथंदे बाबा ताथंदे Bruno ba सब पाइजा
এই নানিরা খাওয়াও কালো দেখতে মুঝে कैसा लग रहा है Kamu ya. Play dari situ ada kamu ya. Oke. পিয়ালি খাইছ নি কেক চাখানা কেক দে মা চাখানা Ika Bruno Faizai Bruno yang nasi dek kaham datang na kau neng kau berlama kata mana ba English mah তোমার মায়ের জন্মদিন কবে এটা কও ও মাস না আরেকটা জন্মদিন আছে সুস্মিতার মায়ের একটু দাও মানে এত তো খাইতাম খাইছি আমি খাইতাম কালার ভালো লাগে কাকু তার